ne ọ rẹn emwi ọ kere, ọ gha miẹn van, ọ gha rhie mwẹ. Unu kere ya fẹ, da ya vbe na ni gbẹdẹ nẹ na, unu ya kpa sẹ. Unu ya ma ya ne otọ Ẹdo, ma nọ nọ ọba na ya do, ma nọ na rre ọba, vbe ma ya na ẹtẹ, rọ ma ya sẹ ne ima. Ukpọnmwẹ ne ọba na ya do ka ukpọnmwẹ vbe na, ya Osanobua kpọnmwẹ obọ ne ukpọnmwẹ na. Ya ku khian fẹ, ma khian khian nene na, ma mu Osanobua obọ, vbe ta na ẹtẹ, rọ gha ye. Emwi ta ni ya keke na rre ya ye, agbọn okotọ, a lẹ vbe ọba vbe ẹko ẹre, ma ma ya fẹ. Nọyaẹnmwa, ẹgutu ọnii ọghe Osanobua, Osanobua vbe ẹko ẹre. Ẹro ẹre Osanobua kevbe ka ruẹ, Osanobua vbe ẹko ẹre. Wa rre ẹko ẹre. Otọ Ẹdo na Osanobua vbe ẹko ẹre. Agbọn na Osanobua vbe ẹko ẹre. Na Osanobua, ọba wa, Osanobua vbe ẹko ẹre na. Ogbe na Osanobua vbe ẹko ẹre, Osanobua. Ubi ne ọ na Osanobua, ẹdia ubi ne ọ na Osanobua. Emwi ya fẹ na Osanobua vbe ẹko ẹre, ya kpe da sẹ obọ, emwi ma ta na Osanobua kpa na ye vbe. Emwi te gu na Osanobua ni ha na Osanobua wa. Kevbe iye ya nọ nẹ, kevbe ima ye ya nọ nẹ, ma la wẹ ya gbe gbe ro. Wa sẹ ọba wa khian da gbọn ẹre na, ni nian, kevbe dẹdẹ. Egbe mwa owiẹ na, vbe avan na. Ma miẹn vbe Bible sa. Iruẹmwi kevbe akhaemwẹ ne ọ rrọọ ẹkpo ne ẹgbẹe ọdọ. Iruẹmwi kpataki ẹre nọ, okpia kevbe okhuo, a khian rrie owa, a khian rrie ye, a khian kọ ye kọ kakabọ. Agbọn ya fẹ ne a miẹn ya do ukpo 2017 na, a ya la ẹse otọ. Ne a miẹn ighẹ ukpo 2018 ne ọ ghi vbe dee, egberranmwẹ, oghọghọ, alagbodaro, ituan avbe Osanobua ọ vbe sẹ ima ya fẹ la. Iruẹmwi owiẹ na, zẹ vbene I tae, miẹn eba osa, dede ya ma ẹre. Mẹ vbe Osanobua tobọ ẹre, vbe ọ ghi ya agbọn na nẹ. Osanobua tobọ ẹre na yi ivbi Ẹdo, emwa kpataki, ọ yi iran sẹ vberriọ, emwa ni bun ke gha rrọọ, ighẹ avbe akasẹ ni kua, Osanobua rhie ye Ẹdo na. Avbe akasẹ na, ne emwa kpataki, okpia kevbe ikhuo, ni gu Ọba dọlọ yo yi vbe ẹghẹ nẹdẹ. Vbe I ye sẹ ẹdẹ nẹ, vbe ne ekhu wẹ na kakabọ gha wan, vbe ne ekọ wẹ na kakabọ wan. U na mudia ye odẹ ẹmwata, u na mudia ye odẹ ne I ya furre ne Ẹdo na ya ma. Wẹ vbe deba usun akhasẹ ne ima ni rre Ẹdo na. Ọ wa khasẹ nọkhua nọ, ogie mwa obọ ne ọ rre oka. Akhasẹ na ma wu yeye, okhuo ọba Ozọla ghi zẹ guẹ ẹkun. Ọ na wẹ ne otọ rran nuan, otọ na rran nuan, ọ na lahọ. Ọ na wẹ rhunmwuda ne ẹmwẹ ọmọ na do ya do ne Ẹdo. Akhasẹ nọkhua nọ. Avbe akhasẹ na, ne ikhuo na ni sunu ye eni iran sin, ikpia kevbe ikhuo. Erhunmwu kpataki rrọọ ne iran na ma nẹ do re, iran wẹ katekate wa gha da mu ukpo gbọn hẹn. Ọna erhunmwu ne ọ khẹke ne a ya mu ukpo hẹn, a wa gha gie erhunmwu na ya mu ukpo hẹn nẹ, a rẹn wẹ ukpo ni ọfumwegbe ẹ i khian nọ. Erhunmwu ni ọre ne ọ wẹ Osanobua ne ọ ya mu ne ọ ye ẹre. Ọ wẹ ne u la wowo Baba, ọ wẹ ne u gie ẹdẹ ke ma, ọ wẹ rhunmwuda ẹdẹ ke owiẹ, ẹdẹ ke avan, ẹdẹ ẹre ke ota. Ọ wẹ owiẹ avan kevbe ota na, ọ wẹ ne emwa eha kpataki ne Osanobua tobọ ẹre gie gha dia agbọn ne ọ do gha gba ghe emwa ne emwa na agbọn. Ọ wẹ ne Osanobua la wo, ne gie ẹdẹ da gbe vbe Ẹdo ne ima ye na yeye. Ọ wẹ ne Osanobua ne ọ vbe la ọ, ne gie emwi dan ne ọ sunu vbe Ẹdo na yeye. Ọ wẹ ne Osanobua ne ọ la wo, ne ọ gie ọfumwegbe kevbe oghọghọ ne ọ ka gua rre Ẹdo na, katekate Ẹdo na ne ọ gba ye. Ọ wẹ Osanobua ne ọ vbe la ọ, ne ọ gie emwi hia fẹẹrẹ ne ọ maa ne ọ kakabọ rre Ẹdo na. Ọ wẹ ne Osanobua. Wa kevbe okhuo, wa ya fẹ wa kpaegbe, wa gha tie ẹre Osa. Ye uwan uko isa, ne ọ gha de emwa na agbọn ye. Ya ye uwẹ, Osanobua ye emwa na agbọn. Emwa ẹrinmwi, ne iran gha ga ẹre, ne iran gha gọn ẹn, ne iran gha ru ẹmwẹ ọnrẹn, ne iran gha ru ẹre, kevbe wẹ, ne iran gha ru ẹre vbe ẹrinmwi. Esa ne u wan ẹn, ya rẹn ke ne ọ wan ẹn. Ya ye uwẹ, Ẹdo keke, I ma ru emwi ọmwa na agbọn, zẹ vbene uwẹ vbe gbe mwẹ, ra ne I gha ru ne iran, zẹ vbene I na ru mwẹ, ya sẹtin mudia, ya wẹ kete, Osanobua ne ọ wan ẹn, ra ne I gha ru ọkpa, uwu ikọ ọkpa kha, ne ọ wan Osanobua, ya ye uwẹ, Osanobua miẹn, odẹ ke odẹ, a gha lala. Ya ye uwẹ, a ka sẹ kara agbọn ye, ọ gha yele gha rrọọ, vbe ẹghẹ hia, Osanobua lobọ ẹre, vbene ọ yele lobọ ẹre, u ye egbe ne ọ kua ma, ya ye uwẹ, vbe agbọn na, Ọba tọkpẹ ẹre. Ivbi ọba ni kpia. Ọba tọkpẹ ẹre, wa tọ ọba, ukpẹ ọba. Ivbi ọba ni khuo. Ugamwẹ ne ọ vbe ra ye daba, a ya ka ọmwa na wẹ akhasẹ nọ. Emwi ọvbehe rrọọ yan ne a vbe ya gie akhasẹ ọre adazẹ. Uyinmwẹ ọmwa, a ya tie ọmwa adazẹ. De wẹ ghi ro etẹn, de wẹ fa ya agbọn na rre nẹ, ne a miẹn kpataki ne a ya ye wẹ rre, ka obọ ni uyinmwẹ si otọ. Avbe akhasẹ na ya fẹ ne a ye ye ne iran khian. Emwi esiesi ne iran ru, imuegbe rhotọ ne iran gha mwẹ daba, imuegbe rhotọ ne iran gha mwẹ da ẹvbo, imuegbe rhotọ ne iran gha mwẹ da okpia, mwẹ da okhuo, ọ sa gha miẹn agbọn ye iran vbe na ẹtin. Ẹghẹ ne avbe akhasẹ na ya rrọọ, emwa gha bu ne ọ gha rrọọ ẹghẹ nii, a i do miẹn wọ, erha wọ, a i do gha miẹn na, uyinmwẹ ẹre nọ. Etẹn ne ikpia, etẹn ne ikhuo, ka obọ vbe uyinmwẹ ọvbehe ghe o. De uyinmwẹ ne ọ gie a ye wẹ rre nọ, wa wẹ khian. Uyinmwẹ wẹ, a gha gele ya wẹ adazẹ ne ọmwa na. Ọ khẹke ne adazẹ gha ru adazẹ, ne emwa ni dẹghe gele kha wẹ ọmwa na na, adazẹ ẹre okpia na, adazẹ ẹre okhuo na. Ẹ i re ne uwẹ tobọ uwẹ ne uwa kha wẹ, ee, wa kpaegbe adazẹ dee o, etẹn ọnii ma de yọ vberriọ. Emwa ni ghe uwẹ, ọ ghi a kha wẹ, uyinmwẹ adazẹ ọre ọmwa na wa mwẹ, uyinmwẹ adazẹ ọre okhuo na wa mwẹ, uyinmwẹ adazẹ okpia na wa mwẹ, uyinmwẹ adazẹ ọkhaemwi na wa mwẹ. Amwẹ na, uyinmwẹ adazẹ ọ mwẹ. Ọdọ na, uyinmwẹ adazẹ ọ mwẹ. Ọvbokhan na, uyinmwẹ adazẹ ọ mwẹ. Etẹn ne ikpia, etẹn ne ikhuo, okpọkpọ ma vbe la na, ima ghẹ ghi ma ghe. Uyinmwẹ na yin ukpo ne ọ gberra, ne a rẹn ma de yọ, a mu fua yan. Ọmwa uyinmwẹ ne ọ ma gba, emwi ne uwẹ wẹ ru, ekhu uwẹ wẹ ghẹ ma ma, ẹ gele lele wẹ la kpo ọkpọ na etẹn. Ma ta ẹmwẹ odẹ, uyinmwẹ ne ọ ma gba, uwẹ tobọ uwẹ wẹ yin da egbe, yin da ọmwa, yin da Osanobua, yin da Ọba, yin da ẹguae, ne uwẹ ghẹ ma ru, gẹgẹ fi vbe ẹvbo. Rhunmwuda etẹn, ukpọkpọ a la ẹre na. Vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ ẹghẹ ya khian. Etẹn, igbama ne ọ na ka suẹn vbe igbama, igbama ne ọ nọ tie adazẹ, ọre ne adazẹ ya yin ẹre. Ọ ghe ọmwa ne ọ ya, ne okpia ne ọ ya wa gbe agha ye uhunmwu, ọ ye gbe gha gbe agha, adazẹ rre evba dẹ, ne adazẹ. Ọ okpia ude, u mu trouser, u mu ye okpolisa, wa dee, ọ ghi da vbe gbe ode vbe na dee ve, adazẹ rre evba dẹ. Igbama ni khuo, wẹ a mu egbe, ewẹn viọ kua, adazẹ rre evba dẹ. Ewẹn ọghe okhuo ni, ọdọ ọkpa, ọ khẹke ne ọ dẹghe. Zẹ emwi ne Bible Osanobua ya khare, ọ vbe gbe ọghe ima ne emwa na agbọn, owa ni Osanobua nọ, ọ vbe ma ya viọ ẹre lẹ, a gie ọmwa vbe dẹghe ẹre. Ya viọ ẹre lẹ, ne I rhie ma wẹ, gberra adafọn, ẹ gie ọmwa te ọmwa dẹghe guẹ wẹ ne okhuo, u gha ghi do viọ emu ruẹ ladian, ne ọ ke na ru uyi ne uwẹ, ne ọ ke na ya tie ruẹ, ne a ya kha wẹ okhuo ne okhuo gele ghi, u viọ ye abughe, I la odẹ a gbe khian, adazẹ ruẹ gbe ni ọ la hin. A, u do yo vbe iran tie ẹre skirt ne kherhe. Egbe ne ọ khẹke ne uwẹ mu nẹ, egbe na tete. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ tete, ọdọ ne uwẹ rọnmwẹ. Ọ kere ne u viọ ladian, ne a ghi viọ ye ẹki ọkpa, ne a ghi kpa vbe na ghi ghe. Etẹn adazẹ ọre rre evba, ọre rre evba. Iyọ vbe ye ne uwẹ rre okhuo, rre owa ọdọ. Zẹ vbe okhuo ne ọ rọnmwẹ ọdọ, ọ khẹke ne u ya rẹn wẹ, okhuo a rọnmwẹ ọdọ nẹ, ẹ ghi mwẹ owa ọghe ra. Okhuo a rọnmwẹ ọdọ nẹ, ẹ ghi ghe erhan ghe erhan. Ọdọ ni ọ ghi ye ra, ọdọ ni ọ ghi ye, ọdọ ni ọ ghi ye ya fẹ nọ. Okhuo ne ọ i kpe owa ọdọ kpa, ya kpe okpia ne ọ ma kẹkẹ rre okpia vbe khian, adazẹ rre evba dẹ, adazẹ rre evba. Ẹdo na ta sẹ vberriọ wẹ, okhuo, ọghe ovbi Ẹdo, ẹ sẹ okpia vbe obọ. I ka vbe tama uwa mwa, okhuo, ẹ sẹ okpia vbe obọ. Ọ na yi. Erha ọ vbe ye ne gha mwẹ ọba rhie ọba. Ẹdẹ ne uwẹ biẹ rre ẹgọ khama ọba, uwẹ ẹdẹ rriọ ni ẹre uyi ne ọ ru egbe ọfo. Ẹdẹ ne u dẹ ẹmwata ne u ma ru tama ọba, u biẹ mwẹ, dẹ ẹmwẹ ne ọ khian mwẹ na, u mu ẹmwẹ na ma ọba, wẹ ọba, ọmwa na re ọba, uyi ẹguẹ yeye. Etẹ, erha ọ vbe ye na vbe politician. E politician na zẹ ne ukpo, na khama wẹ ne ọ ya kpa, ọ ghi ma ya fẹ khian, ighẹ ẹvbo, na wẹ ne ọ ya dọlọ ẹvbo yi, ọ khian emwi ọkpa i mu na wa, adazẹ ọ i rre evba, ọ i rre evba ẹdẹ. Ọlọkpa ka vbe ọmọ tọn ne ima ya. Ukpọkpọ ne ima la na ẹdẹ, ukpọkpọ na ne ima wa ye na na, wa gie ima ru emwi o. Wa gie ima ka vbe tota, ima ru emwi egbe ima ghe. Na ghẹ wẹ, do khian ne ima khian okhuo ne ọ gberra ne ọ ma ima, do khian ne ima khian ne emwi ne ọ ma na sobọ, do khian ne ima khian na na miẹn wẹ emwi ya ye kere dee, a gha ye vbe egbe ya vberriọ ni, a rhie egbe a khian. Sokpan ne uwẹ ghi ghe vbọ wẹ, ọ ma de yọ, ugiẹgiẹ, u gie rre evba. Ẹ i ni wa ya ta wẹ, ebe ne wẹ okhuo ne ọ gberra ne ọ ma lọghọ ẹko, ọ gha vbe rrie ukpo na, ẹ vbe lọghọ ẹko. Okhian ne uwẹ khian okhuo ne ọ gberra ni, ne ọ ma lọghọ wẹ, ne emwi ya fẹ na de ẹnẹ nuẹn, okhian vberriọ, okhian vbe khian ukpo na, Osanobua ọ ka vbe ọghe tọn ne ima ru. Etẹn, usun avbe ọkaro ne ima guan kan ma, avbe emwa ni gba ọghe ẹvbo ni gha rrọọ ke ẹvbo agbọn na dee. Ọkpa vbọ ne a gha tie ẹre Enọmẹtene ne ugbo. Enọmẹtene ne ugbo na etẹn, a gha sẹ nọkhua, ẹ gha nọ. Ọ kha ru nọkhua, ẹ gha nọ. Ọ wẹ egbe sẹ vberriọ, ọ gha na ta ẹmwata sẹ vberriọ. Emwi ya fẹ ne ọ ya kpe orhu ma kpe, a kpe orhu ma kpo, ne ọ yayi, yayi, ne yayi, ẹ yayi. Ẹdẹ ọkpa ghi rre, a kha sẹ na, ọ na dẹ gba mu ọba, ọ na mẹ eto ene, ọ na mu ọkpa odaro, ọ na mu ọkpa idian, ọ na mu ọkpa iyeke, ọ na hẹ ẹre ughughan. Ọ ghi sẹ kẹdẹ ọmọ ni, ọ miẹn obọ, ọ ba mwa, ọ ghi rre emwi na rre. Ọ wu rre vbene irẹn rre na, ọ vbe to ne irẹn mọ na na, ne ọ re nẹ na, rẹn ho na fan otọ ẹre ma irẹn, I na ya kha. Ọ wa gha fan otọ eto nẹ na, a na ghi tama irẹn, I na ya kha. Ọ wa gha tama irẹn nẹ, ọ wẹ a dọlọ irẹn yi. Ọ wẹ sokpan a na ma tama irẹn, ọkpa, ọ ghi gie odibo ne a ya kie aza, emwi ne ọ ma ya fẹrẹ aza, ne a vbe ya ghọghọ ẹse. Ẹdẹ okaro etẹn, okpia na, ọ wẹ, a ma miẹn ọmwa ne ọ take care ene eto nii. Ọ na vbe gha dẹdẹ ọvbehe, okpia na do gha wẹ, kẹghẹ, kugba, kẹghẹ. Ọ ma kpẹ etẹn, eniwanna ne suma yọ vbe ọmwa na na. Eto na ne ọ mọ na, ne a ma rẹn na, ne ọ do ya iye okpia ye okpia ne ọ ye do gha miẹn emwi ya fẹ na, ne ọ do gha mu ẹre ya weghe na, ọ i ke ne a gualọ otọ ẹre. Ẹ na wẹ ọmwa vbe rrọọ ne ọ ya gualọ otọ ẹre gberra okhuo ne ọ rhie owa, ne a ya lu okhuo, a lu okhuo gie, a gha lu obọ vbe rẹn, a miẹn otọ ẹre, a na tie ọvbokhan rẹn, a na rhie emwi, a rhie nẹ, a na ghe ma ọnọ gualọ gie ima. Vbe ọdafẹn ọnrẹn khian, rẹn rrọọ, rhie ayọn nẹ da, eke ne ọ rhie nẹ, rhie nẹ ne u ya nọ rẹn, ene ete enọ na ne ọmọ na, ne ọ na ya kha na vbe kẹ na ta. Okhuo gele sẹ owa, ọ rhie ayọn, ọ rhie ne ọ ga, ọ rhie uhunmwu ọga, ọ rhie fi ikegbe, ọ suẹn ye obọ rrọọ eto. Ọ ghi sẹ rrọọ eto, rrọọ eto, ayọn ghi gbe ọga na ọga. Ne imẹ wẹ ke a rrọọ zẹ vbe ọdọ amwẹ. Ọkpẹ ne ima ke a rrọọ, eto na ne uwẹ mọ na, ọ khẹke wẹ vbe tama imẹ, ne imẹ mwẹ ena ya kha. Avbe ma vbe tama ọmwa vbe, tama imẹ ne ọvbokhan. Obọ ne a rrọọ eto ne ya fẹ rẹn guan nẹ, ọ na vbe rre ọnọ ọvbokhan ne ọ khian, a gele vbe khama ruẹ, emwi eto na ya kha. Ọ na vbe okaro ne ọ wa rre odaro na, ọrọre okhuo ẹre ọse nọ. Ọ na rẹn nọkpa iroro, ọ na rẹn nọkpa ne ọ vbe la obọ dian na, ọrọre uhunmwu obọ ẹre ovbi ọmwa. Na rẹn nọkpa iroro, na rẹn nọkpa ni, ọ gha mẹ ne iwẹwẹ ne ọ miẹn ẹdẹ. Ọ na rẹn ne ọ rhie eke ne ọ rrọọ, ọrọre ovbe ọ ma gia ru emwi ọdọ ọmwa. Ọ da kpọ kha na ru ẹse, irẹn vbe tama ọmwa, irẹn vbe gu irẹn khọ nẹ. Ọ na khama iran wẹẹ, irẹn miẹn otọ ẹre nẹ o, eyan na yan na rhie ne irẹn, ọ na wẹ ọ tama iran wẹẹ, ne u rre odaro nẹ, okhuo ẹre ọse nọ. Khama ẹn ne ọ vbe lele uhunmwu obọ ẹre ovbi ọmwa. Khama ẹn ne ọ vbe lele ovbe ya mẹ ne iwẹwẹ ne ọ miẹn ẹdẹ, ne ọ ghi lele ovbe ma gia ru emwi ọdọ ọmwa. Iran na wẹ ọma wẹ a rrie owa. Okpia na egbe vbe mu ẹre, ọ vbe rhie ẹguae, rẹn ma rẹn gha eghian lẹga rẹn nẹ sin. Irẹn na wa miẹn wa vbe sẹ ẹguae, ọ vbe rre, ọ vbe kue ye kure, ọ vbe ọba mwa tọ kpẹre vbene irẹn gha ye kha o. Eto na ni emọ na time irẹn, de ẹvbo na kene ẹtin time irẹn. Enọ kẹkẹ, a wa vbe rhie, da ma gele vbe ta, a wa vbe gie odibo, odibo ya kie aza, u ma rẹn, a ya iwu irẹn, ọmọ na nọ ota. Ọ wẹ, ẹ ghi nọ, iran tama wẹ nian, emwi ne eto na, I de fu, ọ na wẹ ọ ma ta, ọ gba khama wẹ, wa khama wẹ ne okaro ni ne ọ rrọọ, ọre okhuo ọsiọnmwa. A ghi ta ọha gbe. A na nọ gie eva ne ọ rrọọ, ọnii ọre uhunmwu obọ ẹre ovbi ọmwa. Ọha gbe. Ne ọ gie aro, ọ wa mẹ ne iwẹ wẹ ne ọ miẹn dẹ. Ne ọ gie nẹ o, ovbi ọ ma gia wẹ vbe dọmwa. Ọ na miẹn obọ, ọ vbe ọba tọkpẹ, ọ vbe gele oghe yeye. Ọ wẹ vbene a tae na yan, vbene I ghi tae na yan, vbene ọkpa ghi tae, emwi ghi na yan, eno ghẹ ke ne a ya ru yeye. Ukpọn ne ọ rhie erhuan na, ọ ghi rẹn nọ, a la na ba ẹre ne. A i nọ ọghe oghe ọvbokhan gele nọ, ọ na bu ukpọn, ọ na rhie nẹ. Iran ma na rhie ra khian, a i zẹ khian kherhe etẹn, amẹ ne iwẹwẹ na suẹn aro, I filo. Amẹ na ghi filo, filo sẹ vberriọ, iran wẹ a, a rhe miẹn wẹ okpia na na, a ya gbe wa ẹdẹ nẹ na. Ọ ma ke ne ọ wa ye egbe gba mẹ, gia ka gualọ eke na ya rhie rrọọ nẹ. Gia gualọ eke na ka ye nẹ, amẹ na ke irọfo. Eke ne a ya ta ye etẹn, amẹ i zẹ rrọọ, ẹ wẹ na ya gbe ovberriọ na, ovberriọ na. Okpia ni ghẹ, ẹ ya kpa, ọ na egbe kpa si iran, ọ na egbe a viẹ ẹguae. Ọmọ igho ọmọ na wẹ, a, ọ na ru wẹ na wẹ nẹ, ọ na ru ye evba nọ. Ọ wẹ te irẹn khama ọmọ wẹ, emwi hia ne irẹn ta ya fẹ ne ẹsẹ rrọọ, da khasẹ, da khasẹ, ẹre irẹn miẹn. Ọmọ na wẹ ọ ya do yẹ, ọ wẹ, eto ne irẹn mọ na na, irẹn ma tama okpia, irẹn ma tama okuo. Irẹn ta wẹ okhuo ọsiọmwa, ne okpia mu ẹvbo ekhọe, ne okhuo mu ẹvbo ekhọe. Ọnii ne ọ ka ru, ọ khuo ni ye owa, ọ gele ru ta ladian, ọnii rhie ma wẹ ọse koko, ẹgele ọse. Na wẹ oghe. Ọ na wẹ ne ọ gie evba ne ọ rrọọ, irẹn na vbe ta wẹ, uhunmwu obọ, ẹre ovbi ọmwa. A wa ke kpa, mu irẹn kpa wa ni rre uhunmwu obọ, ogbe rre owa, ọ ladian wẹ ukpirẹn na la, na rhie ukpirẹn ni. Ọ uhunmwu obọ, ovbi ọmwa gele nọ, ọ na do ovbi irẹn gele nọ, ọ ma miẹn ẹre, ọ na hẹ. Ọ na nọ kia, I na ta wẹ amẹ ne wẹwẹ ne ọ miẹn dee. Ọ vbe ke ne iran na khian odẹ, amẹ suẹn aro. Ọ vbe ke amẹ na gele rrọọ, amẹ ma gele miẹn ẹdẹ nẹ, a na ma miẹn ẹdẹ. Iran na rhie vbe orhiọn na, na ka ya rhie ẹwẹ nẹ. Ọ vbe sokpan ne okiekie ne ọ rrọọ ne ọ vbe ma gia vbe vbe ọmwa. Eke ne iran ya ghi ye evba, ẹ ya ru ota, ovbi rre, ẹ ya fe ya vbe ye na. Ọmọ na wẹ, ọ na gele gie ya hẹ wẹ, akhasẹ ne akhasẹ, ẹvbo khin. Ọ na gele gie ya hẹ wẹ, akhasẹ ne ọ gha gele gu irẹn fi dọlọ ẹvbo yi, ẹvbo khin. Ọmọ na rhunmwuda ọnii, a ya gualọ emwi ne ọ maa, a ya ru ẹse. A na ye okhuo ru ẹse, a na ye otọ ru ẹse, a na ye ọviẹn ivbi afẹ, a na ya ru ẹse. Etẹn, akhasẹ ni ne ọ rrọọ kẹdẹ ne ọ winna yọ na, ẹ i sa gie ọrọre egbe. Ma na ni rrọọ na etẹn, ma etẹn vbe egbe na ni. Wa gie ima mwẹ mu egbe rrie otọ daba. Wa gie ima mwẹ mu ohan da ẹguae. Wa gie ima ta ẹmwata ma ẹguae. Ọkhọ na guẹ ye otọ ẹmwata tae. Ọba tọ kpẹre, etẹn, owọn, ẹmwẹ ọmọ, ima ya kpagbe ne erha owọn na. Erha na na rẹn wẹ, dagbọn ne ọba mwa, orhiọn orhiọn ọ miẹn nẹ. Both 2017 na, orhiọn ọ miẹn. Orhiọn ọ miẹn vbe vba ẹre. Ẹdo na na, orhiọn ọ miẹn vbọ. Agbọn na, orhiọn ọ miẹn vbọ. Obarriọba, orhiọn ọ miẹn vbọ. Obẹnikaro, orhiọn ọ miẹn vbọ. Eke ya fẹ. Ọba wa yi obọ yi nẹ, orhiọn ọ miẹn vbọ. Ọ ma ta ẹdẹ ọ gha ye. Ba tọ kpẹre. Ma ya ye kpagbe, ma ni rhunmwuda ima. Ukpo 2017 na na, ma ya miẹn erhunmwu nẹ. Erhunmwu kevbe ya fẹ, wẹ hẹ. Ma ya sẹ nọ koko, ma na rhie ọfurre ne ọ ba mwa, ọfurre ne otọ gha sẹ obọ. Ma ya sẹ nọ koko, ma na khama ọba mwa wẹ ẹmwẹ a kevbe bọ mọ, vbe ma ta ẹdẹ ọma ye. Ma ya sẹ nọ koko, ma na khama wẹ ọba mwa obọ otọ ọkọkọ mu iyan ẹkẹga, vbe ma ta ẹdẹ ọma ye. Ma ya fẹ emwi kevbe ya fẹ ne ima na ne ọba dẹnẹ na, ne ọ ma nọ rrọọ, e ya fẹ otọ gha sẹ obọ. Ọ gha kpọlọ agbọn na, ọ gha kpẹvbọ. Ọ gha kpọlọ furugbe, a kpọlọ. Ọ gha kpọlọ. Emwi ya fẹ ne ọ mu Osa ka iran do mu Osa agbọn na, obọ otọ gha sẹ ya. Ma ọkpa ya kẹ kọ yi. Emwa ke emwa ya fẹ, eke ya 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 kẹ kọ yi. Osanobua, u mwẹ ẹre ye o. Wa ma nọ, wa nọ ẹtin na. Ẹ ye gbe Osanobua, emwi ka mu nẹ, ya miẹn okhuo nẹ ye. Okhuo ya Osanobua mu nẹ, ya miẹn okhuo nẹ ye. Ba ko ta Osanobua mu nẹ ọkpa, ya miẹn okhuo nẹ ye. Akọ, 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 akọ. Iba mu yi, Osanobua ba wẹ, wa ya na nọ na pẹlẹ. Ẹ mu yi, Osanobua iyọ wẹ, wa pẹlẹ. Osanobua emwi ka wẹ, wa pẹlẹ. Akhasẹ, Osanobua ni nọ, ya miẹn okhuo nẹ ye. Enigho. Ẹnọ ma rrọọ, e ya fẹ kọ a kọ. Ọkpọn Osa nẹ ẹdẹnẹ na, ọkpọn Osa ne ọ rhie ẹre a kan ba. Ọkpọn Osa ne ọ kọ a mu kpẹ a kan ba. Ọkpọn Osa ne ọ ma wu, ọkpọn Osa ne ọ ma kpẹ, ọ ma fa fa. Ọkpọn Osa ne ọ sẹ ra, ne ọ sẹ ye a kan ba. A kan ba ye ọghe ra ne ọ ma a kan ya. Ọ fa ya fẹ vbe Nigeria na. Nọmba wa ita ọkpa na ya ru. Nọmba wa ita adọba ya ya ru. Ita na yọ ha jọ nọ. Mo wa mẹ tọ ama wa. Ame wa mẹ tọ ama wa. Ọdọ wa mẹ tọ ama wa. Nínú wa ka wẹ nínú wa ye ẹ wa wẹ. Ka ba. Wẹ wa ka ya wẹ nọmba wa ye ẹ wa wẹ ye. Ọlọpàá ni ka tọ ọ wa wa. Ya ma wa ma wa. Ibi ke wa ya lọ ba ba ya wa wa ye. Lọ ba ba ya wa wa. Ọwuwa, ya fẹ ọ ye. Ọ ye wa, wa ye, wo ni do wa, wa ye, wo ni ye. Ibi ya fẹ wa vbe ba, ọ ye nọ ba, ke bu wa ye. Ibi ya wa nọ ba, ọ fẹ wa. Wa na wa, ya ba fẹ wa. Ni ta ke ni wo be ta fẹ wa yo. Jọ ba ro sa ya fẹ, ọ fẹ wa ya na gbọn. Itọn wa ya na gbọn. Wa na wẹ nọ ba ye wa gbẹ ye, a gbẹ da wa na ye. Okpia, okpia, ọ wa gu wa rọ, itọ, ọ wa gu wa rọ, mu okpia ma ne uwa, mu okpia ma ne uwa, gbẹdẹ ọ wa gu wa, a i ne ọba ku wa ye. Gbọnọ gberra ni, ma ya rre emwa, a i te van mu egbe, a i te wẹ rhie egbe, yabọ a ya mu egbe o. Eso a ke kha wẹ, Osa, ọfọ ka mu irẹn. Ukpo ni, ugberra ni, ukpo ọgbọn ha ye na, new life ẹ ma ye na. A ta nọ wẹ ukpo na na, ukpo na ya wẹ egbe rẹ nọ, ukpo na ya tọ egbe, ukpo na ya ru ibọ ne egbe rẹ nọ. Iyobọ ne ọ rre obọ imẹ, mẹ ru wẹ, ne ọ rre obọ wẹ, wẹ ru obọ imẹ. A lẹ owa, a ma gbe Osa vbe dia ya rẹ. Wa ya rẹ ya ko yi wa. Wa ya vbe a ma koko ku etẹ, wa ga rẹ egbe, wa ga rẹ egbe, da ye kọ ye yo. Vbene talent tẹ, erriọ gha yo. Erha ima, ni ma ga, ma ga ya ye yo. Etẹ, oga wẹ nene, ma wẹ nene, zọla nọ de, de Sunday, ma ni gua mu nọ ba, ẹ ogọ kpa. A ye ba vbe ogẹ, ifọkpa gbẹra gbe ba, ẹ o, ẹ ogọ kpa, ẹ ma rre ba. A ba sẹ na gbẹ ni, ne ọ ya gba gba fẹ gbe ko ni ọ, wa su ma fẹ ni a da gu ma ya, ni ya, gbẹgbẹgbẹ. Ọba atọkpẹ, etẹ, vbene a khian ko wẹ o. Wa ye kpo media. Wa media. Erha ima nana, odaro nẹ. Ẹ o, ọ fiẹ werriẹ nọ, ọ fiẹ werriẹ nọ. Ọ wa fiẹ werriẹ na, kuselu sẹ do, egbe, ọ wa fiẹ werriẹ vbe do. Ọ wa fiẹ werriẹ. Deta. They say with this tall man. No man worry, man.